Voy a invitarles a que nos pongamos de pies. Amén. Y busquemos nuestras Biblias en el libro de Malaquías. I'm going to ask you to please stand and look in your Bibles in the book of Malachi. Santo Dios. Y le voy a dar tiempo, And I'm going to give you time porque yo sé que a veces se nos hace difícil encontrar Malaquías. because I know that sometimes it's difficult to find the book of Le Malachi. damos la bienvenida a los amigos y hermanos por las redes sociales. Dios me lo bendiga grandemente. We'll welcome the brothers and sisters watching through social media. May God bless you greatly. Yo le pido a Dios que esta palabra sea de gran bendición a sus vidas, And I ask that this word may be of a great blessing to your lives. como ha sido de gran bendición a mi vida. How as it has been of a great blessing to my life. Libro de Malaquías, capítulo 3. Book of Malachi, chapter 3. Gloria a Dios. Malaquías, su capítulo 3. Malachi, chapter 3. Amén. Y le damos gracias a Dios, amén, porque nuestro el reverendo Comas pudo llegar aquí. Amén. He estado luchando una batalla, amén, con la salud, pero gloria a Dios que hoy ha podido llegar, amén, a la casa de Dios. And we thank God that Reverend Comas is able to be here with us. Amén. Y también nuestro hermano Franklin, que es como el escudero del reverendo Comas. And Amén. also Brother Franklin, who's also here with us today. Amén. Dios lo bendiga grandemente. Malaquías, su capítulo 3. Malachi chapter 3. Yo quiero que consideremos unos momentos el verso 6. And I want us to consider verse 6. Unos domingos atrás hablamos del Dios soberano. A few Sundays ago we spoke about the sovereign God Hablamos del Dios omnipotente. and the omnipotent God Hablamos del Dios omnisciente. and the omniscient God. Amén. Y hoy yo quiero hablar del Dios inmutable. And today I want to speak about the immutable God. Glorias a Dios. Malaquías 3:6 dice en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, y la iglesia dice: porque yo, el Señor, no cambio. Por eso vosotros, oh hijos de Jacob, no habéis sido consumidos. We read in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. For I, the Lord, do not change. Therefore you, the sons of Jacob, have not come to an end. ¿Qué significa cuando Dios dice yo no cambio? What does it mean when God says, I do not change? ¿Y cuáles son las implicaciones de eso en la vida del cristiano? And what are the implications of that in the life of a Christian? Hablamos unos minutos bajo el tema Dios inmutable. We're going to speak to you for a moment under the topic immutable God. Altísimo Dios y Padre Celestial, venimos ante tu santa y divina presencia, primeramente agradecidos por el privilegio que tú nos has dado de estar en tu casa, Señor. Padre, en este momento pedimos que tú nos hables por medio de tu palabra, que tu Espíritu Santo ilumine nuestras mentes y nuestros corazones, y que podamos, Señor, entender un poquito más quién tú eres, Señor, y que esa información, Padre mío, esa iluminación, Padre Santo, impacte nuestras mentes, nuestros corazones y nuestras vidas para gloria y honra tuya. Haz con nosotros como tú quieras, te lo pedimos en el nombre de Jesús. Amén y amén. Pueden tomar sus asientos, amados. You may be seated. Gloria a Dios. Alguien dijo que el hombre no puede entrar en el mismo río dos veces. Someone said that a man cannot enter the river twice. Porque cuando entra de nuevo en el río ya no es el mismo río. Because when he enters into the river one more time, he's not the same. El río va cambiando mientras fluye. The river goes changing while it flows. Aún cambios que no podemos ver suceden. Even changes that we're not able to see happen. La orilla del río poquito a poquito se va desgastando. The river bank goes slowly wearing off. Las moléculas de agua avanzan. And the water molecules, they go advancing. Y ya no son las mismas cuando uno vuelve a entrar. And they're not the same when we enter the second time. Hasta la persona ha envejecido un poquito. Even the person has aged a little. La próxima vez que entra en el río, The next time that they go into the river, aun cuando entra en el río unos segundos después, even when they enter the river in a few seconds after,
En otras palabras, In other words, la conclusión es the conclusion is que para el ser humano el cambio es constante. that for the human being, change is constant. Constantemente cambiamos. We're constantly changing. Cambiamos físicamente. We change physically. Según la ciencia, cada segundo According to science, every second, 1 millón de células humanos mueren por el proceso de apoptosis. a million cells die in the process that is called apostasis. Cambiamos de pensar. We change our mind. Un día queremos una cosa y el otro día queremos otra. One day we want one thing and the next day we want something else. Verdaderamente el ser humano es inconstante en todos sus caminos. Truly the human being is inconstant in all his ways. Cambiamos aún espiritualmente. We change even spiritually. Mientras unos se santifican cada día más por el poder del Espíritu Santo, While some sanctify themselves even more by the power of the Holy Spirit, otros se hunden cada día más en su pecado. there are others that go deeper and deeper into their sin. Sí, mis amados hermanos, para el ser humano el cambio es constante. Yes, brethren, for the human being, change is constant. Y por eso se nos hace tan difícil entender a un Dios inmutable. And this is why it is so difficult for us to understand an immutable God. Un Dios que nunca cambia. A God that never changes. Un Dios que es el mismo ayer, hoy y para siempre. A God that is the same yesterday, today, and forever. Nosotros podemos cambiar nuestros We planes, can change our plans, pero el Dios inmutable nunca cambia de planes. but the immutable God never changes his plans. Hay que entender, mis amados, que Dios no tiene un plan B. We need to understand, brother, that God does not have a plan B. Dios tiene un plan A God has a plan A para salvar a los suyos to save his, y al fin el plan de Dios se cumplirá. and at the end, God's plan will be fulfilled. Dios tiene un plan A God has a plan A para cumplir sus propósitos en la vida de sus hijos. to fulfill his purposes in the life of his people. Y al final el plan A de Dios se cumplirá. And at the end, the plan A of God will be fulfilled. Dios tiene un plan A God has a plan A, y el plan A de Dios se cumple de millones de diferentes maneras. and the plan A of God, it can be fulfilled in different millions of ways. De eso es que habla el apóstol Pablo cuando habla de la multiforme sabiduría de Dios. This is what the Apostle Paul is referring to when he speaks about the multiform of God. Que Dios puede llegar a la misma conclusión de millones de diferentes maneras. That God can get to the same conclusion in a million ways. Dios es inmutable. God is immutable, Significa que el carácter de Dios tampoco cambia. which means that the character of God never changes. Cuando conocemos lo que le agrada a Dios y lo que le desagrada a Dios, When we know what pleases God and what does not please God, téngalo por certeza que así será hasta el fin del mundo. or be certain that it will be that way until the end of time. Dios es inmutable. God is immutable, Significa que lo que Él promete no cambia. which means that what he has promised, it doesn't change. Lo que Dios promete a Dios lo cumple. What he promises, he will fulfill. A pesar de las debilidades que podamos tener. Despite the weaknesses that we may have. El que está en Cristo The one who is in Christ puede tener la certeza de que Dios cumplirá todas sus promesas. can have the certainty that God will fulfill all of his promises. Dios no dice un día, te voy a dar todas las promesas. God does not say one day, I'm going to give you all the promises. Él no dice que un día que todas las promesas en Cristo son sí y amén. He doesn't say that one day that all the promises will be yes and amen. Y después, cuando fallas el estándar de Dios, And then when you fail the standard of God, Dios no dice, bueno, voy a cambiar de sentir. God does not say, well, I'm going to change. Yo sé que yo te prometí esto, pero no voy a cumplir lo que yo te prometí. Well, I know that I promised you this, but I am not going to give you what I Te promised. iba a salvar, pero no creo que te lo mereces. I was going to save you, but I don't think you deserve it. Prometí bendecirte, pero no puedo bendecir una persona como tú. I promised to bless you, but I can't bless someone like you. Cambié de pensar. I changed my mind. Ese no es Dios. That is not God. Lo que Dios promete, Dios lo cumple. What God promises, he will fulfill. Dios es inmutable. God is immutable. Dios no cambia. God does not change. Él nunca
cambia. He never changes. Nosotros podemos cambiar, We can change. pero Dios nunca cambia. God never changes. Y quiero, mis amados hermanos, que entendamos And I want us, brother, to understand lo que significa que Dios es inmutable what it means that God is immutable. y las implicaciones de la inmutabilidad de Dios en la vida del cristiano genuino. And the implications of the immutability of God in the life of a Christian. Entonces, ¿qué significa Dios ser inmutable? So what does it mean that God is immutable? Significa, como dije, que el carácter de Dios no puede cambiar. It means what I said, that the character of God cannot change. No puede cambiar. He cannot change. Significa que el pecado siempre provocará la ira de Dios. It means that sin will always provoke the wrath of God. Y el arrepentimiento siempre provocará su misericordia. But repentance will always provoke his mercy. Por eso Dios le dice al pueblo en Malaquías 3:6, This is why God tells the people in Malachi 3:6, porque yo, el Señor, no cambio. Por eso vosotros, hijos de Jacob, no habéis sido consumidos. for I, the Lord, do not change. Therefore you, the sons of Jacob, have not come to an Dios end. no cambia. God does not change. Significa que el poder de Dios es constante. Which means that the power of God is constant. No aumenta ni disminuye. It doesn't increase and it doesn't decrease. Por eso en Isaías 40 del 28 al 29 dice lo siguiente: This is why Isaiah chapter 40 verse 28 and 29 says this. ¿No has sabido? ¿No has oído que el Dios eterno es Jehová, el cual creó los confines de la tierra? No desfallece ni se fatiga con cansancio, y su entendimiento no hay quien lo alcance. Do you not know? Have you not heard? The everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, does not become weary or tired. His understanding is unsearchable. Él da esfuerzo al cansado y multiplica las fuerzas al que no tiene ninguna. He gives strength to the weary, and to the one who lacks might, he increases power. Cuando a usted se le acaban las fuerzas, When your strength are over, Dios todavía tiene fuerzas para darte, God still has a strength to give you, porque Él tiene todo el poder because he has all the power, y eso nunca va a cambiar. and that will never change. Dios no cambia. God does not change. Significa que ni aprende ni What? deja de aprender. What means is that he does not learn and he does not stop learning. Dios es constante. God is constant. Salmo 147:5 dice: grande es el Señor nuestro y de mucho poder, y su entendimiento es infinito. Psalm 147 verse 5 says, great is our Lord and abundant in strength. His understanding is infinite. Amado, qué maravilloso es saber que el Dios que le servimos es inmutable. What marvelous it is to know that the God that we serve is immutable. Que Él no cambia a pesar de nuestras faltas. That he does not change despite our wrongdoing. Él no mira tu pasado He does not look at your past y dice: yo no puedo perdonar eso. and says, I cannot forgive that. Él no mira tus faltas He doesn't look at your y wrongdoing dice: yo no puedo usar una persona así, and says, I cannot use a person like that. sino que de lo vil Dios escoge soberanamente. But from the most vile, he picks up people in his sovereignty. Y lleva a cabo el plan original que Dios tiene con esa persona. And he carries out the original plan that he had with that El person. plan que tiene desde antes de la creación de la The tierra. plan that he had even before the foundation of the earth. Yo quiero, amado, que usted entienda que el plan que Dios tiene contigo no cambia. And I want you to understand, brother, that the plan that God has for you does not change. Ayúdame a predicarle a una persona Help me preach to someone y dile: el plan que Dios tiene contigo no cambia. and tell them the plan that God has for you does not change. El plan que Dios tiene contigo no The cambia. plan that God has for you does not change. Amado, yo he hablado con personas Brother, I have spoken to people que me han dicho: pastor, Dios ya me ha desechado. I have spoken to people who have told me, Pastor, God already rejected me. Y le explico: pero ¿por qué usted dice eso? And I asked, but why do you say that? Ay, pastor, tú no sabes las cosas que yo hice en mi pasado. Pastor, you do not know the things that I did in my past. Tuvieron un fracaso en su vida They had a failure in their y life. ahora creen que por el fracaso que tuvieron Dios los desecha para siempre. And now they think that because
because of the failure that they had, God rejected them Que forever. los planes y los propósitos que Dios tenía con ellos ya no existen That the plans and the purpose that God had for them, they no longer exist. por algún fracaso que tuvieron en la vida. Due to some type of failure that they had in life. Pero mira lo que Salmo 33:11 dice. But look at what Psalms 33:11 says. Dice, el consejo del Señor permanece para siempre. Los designios de su corazón de generación en generación. The plan of the Lord stands forever. The plan of his heart from generation to generation. Los propósitos de Dios nunca cambian. The purposes of God never change. Dios no te promete algo ahora y después cambia de pensar. God does not promise you something now and then change his mind. Hebreos 6:13 Hebrews chapter 6 verse dice 13 que cuando Dios quería demostrar la firmeza de su promesa, says that when God wanted to demonstrate the firmness of his promise, mira lo que hace aquí en Hebreos 6:13. look what he does here on Hebrews 6:13. Dice, porque cuando Dios hizo la promesa a Abraham, no pudiendo jurar por uno mayor, juró por él mismo. For when God made the promise to Abraham, since he could swear on oath by no one greater, he swore by himself. Porque los hombres juran por uno mayor que ellos mismos. Y para ellos un juramento dado como confirmación es el fin de toda discusión. For people swear an oath by one greater than themselves. And with them, an oath serving as confirmation is an end of every dispute. Por lo cual Dios, deseando mostrar más plenamente a los herederos de la promesa la inmutabilidad de su propósito, interpuso un juramento. In the same way, God, desiring even more to demonstrate to the heirs of the promise the fact that his purpose is unchangeable, confirmed it with an oath. Dios queriendo demostrar cómo su propósito y sus promesas no cambian. God wanted to show that his promises and purpose do not change. Dios juró por él mismo. God swore on himself. Verso 18, a fin de que por dos cosas inmutables en las cuales es imposible que Dios mienta, los que hemos buscado refugio seamos grandemente animados para asirnos o alcanzar de la esperanza puesta delante de nosotros. So that by two unchangeable things in which it is impossible for God to lie, we who have taken refuge will have strong encouragement to hold firmly to the hope set before us. En otras palabras, Dios no cambia. In other words, God do not change. Y queriendo demostrar la certeza de las promesas que Él le hace a sus hijos, And wanting to prove that the certainty of the promises that he made to his people, Dios jura por Él mismo que Él va a hacer lo que Él dijo que va a hacer. he swore on himself that he will do what he said he would do. Yo juro que yo voy a hacer lo que yo prometí. I swear that I will do what I promised. Eso es lo que Dios hace para que el pueblo, para que sus hijos entiendan plenamente la firmeza de un Dios inmutable. This is what God says so the people will understand the firmly promises of his immutability. Hermano, yo quiero que usted entienda que Dios no te escoge un momento I want you to understand, brother, that God does not choose you in one moment y después cambia de pensar. and then he changes his Y mind. dice, bueno, yo había escogido a Ariel. It says, I have chosen Ariel, Ay, pero mira, yo creo que me equivoqué. but I think that I made a mistake. No, si Dios te escogió, No, if God chose you, Dios va a hacer lo que Él dijo que va a hacer en ti. God is going to do what he said that he's going to do in you. Mira lo que dice 1 Samuel 15:29. Look what he says in 1 Samuel 15:29. También la gloria de Israel no mentirá ni cambiará su propósito. Escucha eso, no mentirá ni cambiará su propósito, porque él no es hombre para que cambie de propósito. Also, the glory of Israel will not lie, nor change his mind, for he is not a man that he would change his mind. Usted sabe que si usted está en Cristo, Dios tiene propósito con su vida. Do you know that if you are in Christ, God has a purpose for your life? Y aquí la Biblia nos dice que el propósito de Dios no
cambia. And here the Bible says that the purpose of God does not change. Romanos 11:29. Romans 11:29. Porque los dones o los regalos que Dios le da a sus hijos, porque los dones y el llamamiento de Dios son irrevocables. For the gifts and the calling of God are irrevocable. ¿Usted sabe lo que significa irrevocable? Do you know what that means? Irrevocable significa que no se puede cambiar. And that means that it cannot change. Los regalos y el llamado que Dios hace a tu vida no se puede cambiar. The gifts that God does to your life cannot be changed. Santiago 1:17. James 1:17. Toda buena dádiva o todo regalo y todo don perfecto viene de lo alto. Desciende del Padre de las luces, con el cual no hay cambio ni sombra de variación. Every good thing given and every perfect gift is from above, coming down from the Father of lights, with whom there is no variation or shifting shadow. Dios es inmutable. God is immutable. Dios nunca cambia. God does not change. Los regalos que Él nos da son irrevocables. The gifts that He gives are irrevocable. El llamado que Él hace a tu vida es irrevocable. The calling that He's done in your life is irrevocable. No hay ni sombra de variación en Dios. There is not even a shadow of Él variation. es quien Él es y ya. He is who He is, and that's it. Santo Dios. Glory be to God. Nosotros podemos pensar hacer algo We can think about doing something y cambiamos según nuestras circunstancias. and change because of our circumstances. Si surge una emergencia que nos toma de sorpresa, If an emergency comes that takes us by surprise, aquel dinero que estábamos guardando para cierta ocasión, pues ahora tenemos que usarlo para otra ocasión. if the money that we were saving for one occasion, now we have to use it for something Y ahora else. los planes que teníamos tenemos que cambiar según las circunstancias. And now the plans that we had to change them according to our circumstances. Pero Dios But God no cambia sus planes según las circunstancias. does not change His plans according to the circumstances. No hay emergencia en nuestra vida que toma a Dios de sorpresa. There is no emergency in our lives that takes God by surprise. No hay circunstancia que Dios no pueda ver de antemano. There are no circumstances that God cannot see Dios beforehand. nunca reacciona por las circunstancias, God never reacts according to the sino circumstances, que hace todo lo que le place. but He does whatever He pleases. Por eso Salmo 115, verso 3 dice, nuestro Dios está en los cielos, Él hace lo que le place. Psalm 115 verse 3 says, but our God is in the heavens, He does whatever He pleases. Dios es inmutable. God is immutable. Dios no cambia. God does not change. Usted puede cambiar. You can change, Yo puedo cambiar. I can change. Pero Dios nunca cambia. but God never changes. Ahora, hemos visto que la palabra de Dios nos enseña una y otra vez la inmutabilidad de Dios. Now we see one time after time that the Bible shows us the immutability of God. Nos enseña que Dios no puede cambiar. And He teaches us that God cannot change. ¿Por qué no puede cambiar? Why He cannot change? Porque uno no puede ni mejorar ni declinar un ser que ya es perfecto. Because you cannot get better or get worse as a being that is already perfect. Si Dios cambiara, If God was to change, pondría en duda la perfección de Dios. that will put into doubt the perfection Y of si God. Dios no es And perfecto, if God is not perfect, ya Dios no es Dios. God is no longer God. Dios no puede cambiar. God cannot change. Pero es interesante que a la perspectiva humana puede aparentar como que Dios cambia. But it's interesting that to the human perspective, it can look like God could change. Porque hay personas que dicen que Dios cambia sus planes de acuerdo a las acciones del ser humano. Because there are people who think that God changes His plans according to the things that the humans do. Puede aparentar así, And it could look that way, pero no lo es. but it is not. Y le voy a enseñar por qué. And I'm going to teach you why. Desde la perspectiva de Dios, From God's perspective, Dios nunca cambia. God never changes. Aunque para el ser humano puede aparentar así. Even if for the human being it may look that way. Efesios 1:11 Ephesians 1:11. también dice, también en Él
hemos obtenido herencia, habiendo sido predestinados según el propósito de aquel que obra todas las cosas conforme al consejo de su voluntad. In him we also have obtained an inheritance, having been predestined according to the purpose of him who works all things in accordance with the plan of his will. Yo he hablado con cristianos que creen que Dios cambia sus planes de acuerdo a lo que hace el ser humano. I have spoken to people who think that God changes his plans according to the actions of the human. Pero si Dios depende de lo que hace el ser humano para entonces actuar, But if God depends on what the human does to be able to change, eso pondría en duda la soberanía de Dios. one, that will put into doubt the sovereignty of God. Y ya Dios no puede hacer todas las cosas según el consejo de su voluntad. And now God cannot do all things according to his will. Si Dios cambiara según las acciones del ser humano, If God was to change because of the actions of the human, eso también pondría en duda la omnisciencia de Dios. that will also put into doubt the omniscience of God. Y el Dios que dice que lo sabe todo, And the God who says that knows it all, no lo sabe todo then doesn't know it y all. es sorprendido por las acciones del ser humano. And is surprised by the actions of the human being. Si Dios dependiera de acuerdo o cambiara de acuerdo a las acciones del ser humano, If God would change according to the actions of the human being, eso también pondría en duda la omnipotencia de Dios. that will also put into doubt the omnipotence of God. Y ahora el Dios que tiene el poder para hacer todo lo que quiere And now the God that has the power to do all that he pleases es impotente para hacer su plan y su propósito. is impotent to do his plans and purpose. El hecho es, amado, que si decimos que Dios cambia, The thing is that if we say that God changes, lo que poco a poco, lo que la Biblia revela de Dios se va cayendo en pedazos. then little by little what God says about God, it falls apart. Y lo que nos quedamos con un ser que es impotente para salvarnos. And then what we will have left is a being that is impotent and not able to save us. Un ser que es impotente para realizar sus planes y sus propósitos con sus hijos. A being that is impotent to realize his plans and purposes. Me acuerdo cuando yo era niño, I remember when I was a child, había un ser querido de la familia que estaba en un hospital muriéndose. there was a family member that was in the hospital dying. Y me acuerdo que un familiar entró a la casa y dijo, oremos porque podemos cambiarle la mente a Dios. And I remember someone coming into the room and saying, let's pray because we can change God's mind. Y habló del rey Ezequías. And he spoke about King Hezekiah. Que si leemos la historia a la mente humana, en la perspectiva humana, puede aparentar como que Dios cambió de pensar. And in the human perspective, if we read the story, it could look like God changed his mind. Pero ya hemos visto que si Dios no es inmutable, But we have seen that if God is not immutable, tampoco es soberano, then he's also not sovereign. tampoco es omnisciente, He's not omniscient. tampoco es omnipotente. He's not omnipotent. Y lo que queremos es un Dios que tiene que reaccionar según las acciones del ser humano. And what we have left is a God that has to react according to the actions of the humans. Un Dios que no tiene autoridad ni poder para realizar sus planes. A God that has no power to make his plans. Y como dije, y al fin, Dios no es suficiente para bendecirnos. And like I said, then God is not enough to bless us. No es suficiente para ayudarnos en nuestras dificultades. He won't be able to help us in our difficulties. No es suficiente para llevar a cabo su plan y su propósito con sus hijos. Or sufficient to fulfill his plans and promises to his people. Dios se convertiría en un simple espectador. God will become a simple spectator. Un espectador de los eventos del mundo y de las circunstancias en la vida de sus hijos. An spectator of the world and the circumstances of the people. Mirando todo nuestro dolor y no pudiendo hacer absolutamente nada. Looking at all of our pain and not being able to do absolutely anything. Pero ese no es el Dios que me presenta la Biblia. But this is not the God that the Bible presents. A pesar de que a la perspectiva humana puede aparentar así.
Despite that, into the human perspective, it may look this way. Y quiero tocar un momento esta historia. And I want to touch the story for a moment. Porque cuando yo era niño, por muchos años, yo pensaba que podía cambiarle la mente a Dios. Because when I was a child, I thought for many years that I could change God's mind. Pero consideremos unos minutos la historia de rey Ezequías. But let's consider the story of King Hezekiah. En Segunda de Reyes 20, verso 1 en adelante. In 2 Kings chapter 20, verse 1 and forward. Mira lo que dice. Look what it says. En aquellos días, Ezequías cayó enfermo de muerte. Y vino a él el profeta Isaías, hijo de Amós, y le dijo, así dice el Señor, pon tu casa en orden, porque morirás y no vivirás. In those days, Hezekiah became mortally ill. And Isaiah the prophet, the son of Amos, came to him and said to him, this is what the Lord says, set your house in order, for you are going to die and not live. Entonces Ezequías volvió su rostro hacia la pared y oró al Señor diciendo, te ruego, oh Señor, que te acuerdes ahora de cómo yo he andado delante de ti en verdad y con corazón íntegro, y he hecho lo bueno ante tus ojos. Y Ezequías lloró amargamente. Then he turned his face to the wall and prayed to the Lord, saying, please, Lord, just remember how I have walked before you wholeheartedly and in truth, and have done what is good in your sight. And Hezekiah wept profusely. Y aconteció que antes que Isaías hubiera salido del patio central, vino a él palabra del Señor diciendo, vuelve y di a Ezequías, príncipe de mi pueblo. Así dice el Señor, Dios de tu padre David, he escuchado tu oración y he visto tus lágrimas y he aquí te sanaré. Al tercer día subirás a la casa del Señor. And even before Isaiah had left the middle courtyard, the word of the Lord came to him saying, return and say to Hezekiah, the leader of my people, this is what the Lord, the God of your father David says, I have heard your prayer. I have seen your tears. Behold, I am going to heal you. On the third day, you shall go up to the house of the Lord. ¿Cómo podemos explicar un Dios inmutable How can we explain an immutable God cuando a la perspectiva humana pareciera que Dios cambió de pensar? when to the human perspective it looks like God changed his mind? O encontramos la primera contradicción en la Biblia, Or we have found the first contradiction in the Bible. o no hemos entendido bien cómo es que Dios opera. Or we have not yet understood how God operates. Una de las dos cosas. It's one of two things. Una de las dos cosas. O encontramos una contradicción o no hemos entendido cómo Dios verdaderamente opera. We either found in contradiction or we do not understand how God operates. Había veces que Dios por medio de profetas There were times that God through prophets, anunciaba que Dios iba a hacer una acción he will announce that he will make an action sobre una persona, over the person, sobre una nación. over the nation. No porque Él iba a hacer lo que dijo, Not because he was going to do what he said, sino para provocar una acción de una persona o de un pueblo. but to provoke the action of a person, of a people. Es lo que Jeremías 18 del 5 al 10 dice. Look what Jeremiah chapter 18 verse 5 through 10 says. Que a veces Dios decía algo, no porque lo iba a hacer, Because sometimes he'll say something, not because he was going to do it, sino para provocar una acción de parte de un pueblo. but to provoke an action from the people. Dice, después el Señor me dio este mensaje. Then the word of the Lord came to me saying, Oh Israel, no puedo hacer una pregunta, no puedo hacer contigo lo mismo que hizo el alfarero con el barro. am I not able, house of Israel, to deal with you as the potter does? De la misma manera que el barro está en las manos del alfarero, así estás en mis manos. Behold,
mold, like the clay is in the potter's hand, so are you in my hand, house of Israel. El ser humano no controla a Dios. The human being does not control Somos God. barro en las manos del alfarero. We are clay in the potter's Somos house. lodo en las manos del alfarero. We are mud in the house. Y el alfarero hace lo que el alfarero quiere hacer con ese barro. In the potter's house, and he does whatever he wants to do. Verso 7. Si Verse. anuncio que voy a desraigar, a derribar y a destruir cierta nación o cierto reino, pero luego esa nación renuncia a sus malos caminos, no la destruiré como lo había planeado. At one moment, I might speak concerning a nation or concerning a kingdom to uproot it, to tear it down, or to destroy it. If that nation against which I have spoken turns from its evil, I will relent of the disaster that I plan to bring on. En otras palabras, si yo anuncio destrucción, In other words, if I announce destruction, pero este pueblo, esta persona se arrepiente, but this people or this person repents, yo no voy a hacer lo que había planeado hacer. I am not going to do what I have planned to do. Dice, y si anuncio que plantaré y edificaré a cierta nación o cierto reino, pero después esa nación hace lo malo y se niega a obedecerme, no la bendeciré como dije que lo haría. Or at another moment, I might speak concerning a nation or concerning a kingdom to build up or to plant it. If it does evil in my sight, En otras palabras, si by yo, not obeying my voice, then I will relent of the good with which I said that I would bless it. en otras palabras, si digo que voy a bendecir a cierto pueblo, a ciertas personas, In other words, if I said that I was going to bless a person or a people, y me desobedecen and they disobey, y hacen lo malo delante de mis ojos, and they do evil before my sight, la bendición que yo planeaba darles, the blessing that I have planned to give them, no lo voy a hacer. I will not give them. Y como Dios conoce el pasado, el presente y el futuro, And since God knows the past, the present, and the future, Dios obviamente sabe cómo el ser humano va a responder. God obviously knows how the human being is going to respond. Y en el caso de rey Ezequías, And in the case of King Hezekiah, podemos concluir que el propósito de Dios era sanarlo we can conclude that the purpose of God was to heal him y mover al rey Ezequías hacia hacer una acción. and to move King Hezekiah into an action. Porque a pesar de Dios siendo Dios, Because despite God being God, el ser humano también es responsable de sus the acciones. human being is also responsible for their actions, Por nuestras acciones. for our actions. Pero nuestras acciones But our actions son una de las formas are one of the ways en que Dios lleva a cabo su plan y sus propósitos. in which God carries out his plan and purpose. Así que si Dios tiene un plan So if God has a plan y tiene que moverte para Él poder hacer el plan que quiere, and he has to move you to be able to do the plan that he wants to do, hay veces que van a suceder cosas que no vamos a entender. there are times that things are going to happen that we're not going to understand. Solamente nos va a quedar entender que Dios es soberano y Él hace como Él quiere. We're just going to be able to understand that God is sovereign and he does however he Y que de pleases. alguna manera, aunque yo no lo pueda entender, Dios está realizando su plan en mi vida. And that one way or another, even if I don't understand it, God is fulfilling his plan in my life. Me acuerdo, amado, yo tenía muchos planes. I remember, brother, now I had many plans. Había terminado de enfermería, I had finished my nursing. tenía mis planes para trabajar en un helicóptero de emergencia And I had plans to work in a helicopter for emergency y hacer mucho services dinero. and make a lot of money. Y en un momento todos mis planes cambiaron. And in one moment, all of my plans changed. Y al principio And at the beginning, yo no lo entendía. I did not understand. Yo decía, Señor, pero yo voy a la iglesia, yo estoy haciendo las cosas que tú quieres, ¿cómo me puede pasar algo así? And I used to say, but God, I'm going to church, I'm doing the things for you. How can this happen to Mira me? todos los planes que yo tenía Look at all the plans that I have. y ahora no puedo realizar ninguna de ellas. And now I cannot do any of them. Y no entendí
And I did not understand que Dios, aunque yo tenía unos planes, Dios tenía otros. that even though I had some plans, God had another plan. Y todavía, amados, cuando vuelvo atrás y miro atrás, todavía me quedo maravillado al ver lo que Dios ha hecho en mi vida. And even now, when I look back, I still in awe seeing the things that God has done in my life. Un hombre que casi ni español hablaba. A man that didn't even speak Spanish very well. Ahí está mi pastor por años que lo sabe. And here is my pastor who knows it for years. Y Dios realizó su plan, me trajo a la Florida desde Boston, y lo menos que yo pensaba era que iba a estar pastoreando una iglesia tan linda como ustedes. And God fulfilled his plan, brought me into Florida, and now I'm pastoring this beautiful church. Así que Dios es soberano, So God is sovereign. es inmutable, He's immutable, es omnisciente, omnipotente y todopoderoso. omnipotent, omnipresent, all powerful. Pero el ser humano es responsable por sus acciones. But the human being is responsible for his actions. Y por eso la Biblia dice que va a haber un día donde Dios nos va a dar exactamente lo que nos merecíamos. And this is why the Bible says that one day God is going to give us exactly what we deserve. Pero de una forma a otra, But one way or the other, Dios cumplirá su plan y sus propósitos. God will fulfill his plan and purpose. Hebreos 13:8 dice, Hebrews 13:8 says, Jesucristo es el mismo ayer, hoy y por los siglos. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. El Señor nunca cambia. The Lord never changes. La palabra de Dios The word of God nunca cambia. does not change. Salmo 119, 160 dice, la suma de tu palabra es verdad y cada una de tus justas ordenanzas es eterna. Psalms 119 verse 160 says, the sum of your words is true and every one of your righteous judgments is everlasting. Dios no cambia. God does not change. Su palabra no cambia. His word does not change. Sus propósitos no cambian. His purposes do not change. Job 42:2. Job 42 verse 2. Él dice, yo sé que tú puedes hacer todas las cosas y que ningún propósito tuyo puede ser estorbado. I know that you can do all things and that no plan is impossible for you. Dios no cambia. God does not change. Su palabra no cambia. His word does not change. Su propósito no cambia. His purpose does not change. Su verdad nunca cambia. His truth never changes. Tito 1:2. Titus 1:2. Esta verdad les da la confianza de que tienen la vida eterna. Esto es para la iglesia. Esta verdad le da la confianza de que tienen la vida eterna, la cual Dios, quien no miente, les prometió antes de que comenzara el mundo. In the hope of eternal life, which God, who cannot lie, promised long ages ago. Desde antes de la fundación de la tierra, Before the foundation of the earth, ya Dios sabía quién iba a ser salvo. God already knew who was going to be saved. ¿Por qué? Why? Porque Dios se los prometió. Because God promised. ¿Desde cuándo se los prometió? Since when? Desde antes que comenzara el mundo. Since before the foundation. Desde antes de la fundación de la tierra. Since before the foundation. Dios dijo, yo los voy a salvar. God said, I'm going to save Porque them. ellos no pueden salvarse a sí mismos. Because they cannot save themselves. Y los voy a salvar por gracia inmerecida. And I'm going to save them by grace Y under toda la gloria será mía. and all the glory will be mine. Y cuando dicen And amén, how many of you say amen? santos a Dios. Glory be to God. Y si Dios prometió que Dios lo hará, Dios lo va a hacer. And if God promised that he will do it, he will do it. Sabiendo que al final nosotros somos responsables de nuestras propias acciones. Knowing that we are responsible for our own actions. Hay momentos There are times donde, como hemos visto, Dios tiene que provocarnos a orar. when, as we have seen, God has to provoke us to pray. Porque la verdad es, amados, que muchos cristianos no oran hasta que las cosas no se pongan difíciles. The truth is that there are many Christians that do not pray until things become difficult. Y ya Dios tiene un plan contigo. And God already has a plan Y with you. Dios no puede cambiar ese plan. And God cannot change that plan. Dios no lo va a cambiar. God is not going to change Así que hay it. veces que Dios te tiene que motivar
So a orar. there are times when God needs to motivate you to pray. Hay veces que Dios tiene que motivarnos a que dependamos más de Él. There are times that God has to motivate us to depend more on Him. Porque la verdad es, amado, que tendemos a depender demasiado en nosotros mismos. Because the truth is, brethren, that we tend to depend too much on ourselves. Usted puede creer en un Dios que no actúa como Él quiere, You can believe in a God that does not act according to what He wants. sino que un Dios que reacciona según vengan las circunstancias. Or you can believe in a God that reacts according to the circumstance. Usted puede creer en un Dios que depende de lo que hace el ser humano You can depend on a God that depends on what the human being does, para Él poder trabajar y moverse. so He can work and move. Usted quizás puede creer en un Dios que no conoce el futuro, Or you may believe in a God that does not know the future, así poner en duda su omnisciencia. and putting into doubt His omniscience. Usted puede creer en un Dios que no puede hacer todas las cosas según el designio de su voluntad. You can believe in a God that cannot do all things according to His will and Y así purpose. poner en duda su soberanía y su poder. And in that way, putting down His sovereignty and His power. Pero yo escojo creerle a la Biblia. But I choose to believe the Y Bible. yo creo lo que la Biblia me dice. And I believe what the Bible tells me. Yo creo en la verdad inmutable de un Dios que nunca cambia. I believe in the immutable truth of the God that never changes. Yo creo que cuando Dios dice en Isaías 46, I believe that when God says in Isaiah 46, versos 9 y 10, verse 9 and 10, yo soy Dios y no hay ninguno como yo, que declaro el fin desde el principio y desde la antigüedad lo que no ha sido hecho. Yo digo, mi propósito será establecido y todo lo que quiero realizaré. for I am God and there is no other one. I am God and there is no one like me, declaring the end from the beginning and from the ancient times things which have not been done, saying, my plan will be established and I will accomplish all my good pleasure. Yo creo en ese Dios. I believe in that God. Yo creo en ese Dios. I believe in that God. Usted decide qué clase de Dios usted le va a creer. You decide what type of God you're going to believe in. Pero yo creo en un Dios soberano. But I believe in a sovereign Un God. Dios que tiene todo el poder. A God that has all the power. Un Dios que está en todo A lugar. God that is in every place. Un Dios que lo sabe todo. A God that knows all things. Un Dios inmutable, perfecto, que nunca cambiará. An immutable and perfect God that never changes. Dios es inmutable. God is immutable. Y aunque nosotros podamos cambiar, And even though we might change, Dios nunca cambiará. God will never change. El gran pastor antiguo Jonathan Edwards The great ancient pastor Jonathan Edwards, dijo algo que me llamó mucho la atención. he said something that called my attention. Es lo que él dijo. Look what he said. La inmutabilidad de Dios The immutability of God provoca al pecador hacia la enemistad con Dios. provokes the sinner into the an enemy of God, with God. Enmity with God. Déjame decirlo otra vez. Let me say that again. La inmutabilidad de Dios The immutability of God provoca al pecador hacia la enemistad con Dios. provokes the sinner into the enmity towards God. El mundo odia a Dios The world hates God porque sabe que el hecho de que Dios no cambia because he knows that the fact that God does not change garantiza guarantees que Dios no olvidará ni pasará por alto su rebelión. that God will not forget or overlook his rebellion. El hecho de que Dios no cambia The fact that God never changes es motivo para todo el que no está en Cristo preocuparse. is a motive for all of those who are not in Christ to get worried. Porque el Dios que no cambia Because the God that never changes tampoco pasará por alto la rebelión del hombre. will also not overlook men's rebellion. Pero él continúa diciendo, But he continues saying, pero para el cristiano, but for the Christian, el hecho
de que Dios no cambia, the fact that God does not change, es la roca el cual nos paramos firmes en medio de nuestras circunstancias. it is the rock where we stand firm in the middle of a circumstance. La inmutabilidad de Dios The immutability of God, es una roca firme it's a firm rock en la cual todo cristiano está parado. in which all Christians are standing firm. Y aunque las circunstancias estremezcan nuestra fe And even when circumstances shake our y faith estremezcan nuestros and corazones, shake our heart, nosotros nos acordamos a dónde estamos parados. we remember where we are standing. En un Dios que no se estremece por las circunstancias. And a God that does not shake according to the Un Dios circumstances. inmutable que no cambia An immutable God that does not change y que nunca cambiará. and that will never change. El carácter que Dios nos revela en su palabra es y para siempre será el mismo. The character that is shown in His Word is and forever will be the same. La palabra que Dios nos ha dado The word- siempre y será la misma. The word that God has given us will be and forever will be the same. Las promesas que Dios ha hecho a sus hijos The promises that God has given His people es y para siempre serán igual. is and forever will be the same. Dios es inmutable. God is immutable. Él no cambia. He does not change. Y eso, amados, es una roca firme donde nosotros estamos parados. And that, brethren, is a firm rock where we are Les standing. voy a invitar a que nos pongamos de pies. I'm going to ask you to please stand. Y yo quiero que en este momento, mientras nuestra hermana Liana nos ministra con un cántico, yo quiero, amado, que usted medite en ese Dios inmutable. And I want us, while we meditate in a song that Sister Liana will sing, I want us to meditate in the God who is immutable. Yo quiero que usted medite en las implicaciones de esa inmutabilidad en tu vida. I want us to think about the implications of that immutability in your life. Y yo quiero que usted medite cómo está viviendo tu vida delante de ese Dios que nunca cambia. And I want you to meditate in how your life is before that God that never changes. Y mientras nuestra hermana Liana nos medita con un cántico, yo quiero que medite en estas palabras y usted hable con Dios. And while Sister Liana sings the song, I want you to meditate and speak to God. Es posible que alguna persona tenga un pasado que cree que Dios no pueda sobrepasar ese pasado. That it's possible that there's someone here who has a past that believes that cannot overcome it. Es posible que alguien aquí o por las redes sociales piense que ya Dios no puede usarte por los fracasos, algún fracaso que ha tenido. It is possible that someone here or watching through social media thinks that God cannot use you because of your past and your failure. Y que por más que tú trates, las promesas de Dios están fuera de tu alcance. And that even though you try, the promises of God are out of your reach. Yo quiero recordarte que en Cristo But I want to remind you that in Christ, todas las promesas de Dios en Él son sí y amén. all His promises are yes and amen. Meditemos en estas palabras. Let's meditate in these words. Amén. Y si hubiera alguien aquí o por las redes sociales que necesita la oración, aquí estamos para orar por usted. And if there's someone here or watching through social media who needs a prayer, we're here to pray for you. Praise God. Aleluya, aleluya. Gloria a Jesús, te adoramos, Señor. Gracias por tu palabra, Señor, aleluya. Digno de la gloria, Señor, Dios inmutable, aleluya. Gracias, Señor. Tú eres santo, Dios, aleluya. Te adoramos, te adoramos, te adoramos, Señor. Aleluya. We praise you, Jesus. Santo Dios. Aleluya. El mismo Dios que Abraham creyó, a mí me prometió que nunca me dejará. El mismo Dios que a Moisés llamó, a mí me habló, me dijo soy el que soy.
desvanecerá, tu palabra se cumplirá, mis ojos no cerrarán hasta ver tus promesas. El cielo pasará, la tierra desvanecerá, tu palabra se cumplirá, mis ojos no cerrarán hasta ver tus promesas. El mismo Dios que Abraham creyó, a mí me prometió que nunca me dejará. El mismo Dios que a Moisés llamó, a mí me habló, me dijo soy el que soy. Tu palabra no caerá, el cielo pasará, la tierra desvanecerá, tu palabra se cumplirá, mis ojos no cerrarán hasta ver tus promesas. El cielo pasará, la tierra desvanecerá, tu palabra se cumplirá, mis ojos no cerrarán hasta ver tus promesas. El cielo pasará, la tierra desvanecerá, tu palabra se cumplirá, mis ojos no cerrarán hasta ver tus promesas. El cielo pasará, la tierra desvanecerá, tu palabra se cumplirá, mis ojos no cerrarán hasta ver tus promesas. Y prometiste que el ciego verá, prometiste que el mudo hablará, prometiste que el sordo oirá, tú lo harás, tú lo harás. Prometiste que el muerto resucitará, prometiste que el cojo andará, prometiste que tú volverás. Vivo está, vivo está. Prometiste que el ciego verá, prometiste que el mundo hablará, prometiste que el sordo oirá, tú lo harás, tú lo harás. Prometiste que el muerto resucitará, prometiste que el cojo andará, prometiste que tú volverás. Vivo está, vivo está. Aleluya. Oh, si lo dijo, Él lo hará. Si lo dijo, Él lo hará. Si lo dijo, si lo dijo. Si lo dijo, Él lo hará. Si lo dijo, Él lo hará. Si lo dijo, Él lo hará. Oh, oh. Si lo dijo, Él lo hará. Si lo dijo, Él lo hará. Si lo dijo, Él lo hará. Oh, el Dios de promesas. Si lo dijo, Él lo hará. Si lo dijo, Él lo hará. Si lo dijo, Él lo hará. El cielo pasará, la tierra desvanecerá, tu palabra se cumplirá, mis ojos no cerrarán hasta ver tus promesas. El cielo pasará, la tierra desvanecerá, y tu palabra se cumplirá, mis ojos no cerrarán hasta ver tus promesas. Y prometiste que el ciego verá, prometiste, oh, Él prometió, Él prometió, oh, tú lo harás. Prometiste que el muerto resucitará, prometiste que el cojo andará,
promesa, aleluya. Mis ojos no cerrarán hasta ver tus promesas. El cielo pasará, la tierra desvanecerá, tu palabra se cumplirá. Mis ojos no cerrarán hasta ver tus promesas. El cielo pasará, la tierra desvanecerá, tu palabra se cumplirá. Mis ojos no cerrarán hasta ver tus promesas. Aleluya. Adoramos, oh Señor, aleluya. Te adoramos, Jesús, poderoso Rey, aleluya. Dios de gloria y Dios de poder, gracias te damos por el mensaje de tu palabra. Gracias por enseñarnos en las Sagradas Escrituras quién tú eres, que tú eres un Dios que nunca cambia, un Dios que tiene planes y propósitos con sus hijos, y esos planes y propósitos no cambian. Te pido, Altísimo Dios, que tú nos dé la sabiduría que necesitamos para hacer las cosas que tú nos has llamado a hacer. Que tú nos dé forma, como el alfarero le da forma al barro. Y que tú te honres y te glorifiques en nuestras vidas, en nuestros matrimonios, en nuestras familias, en nuestros hijos. Que podamos contar la grandeza de tu poder para hacer todas las cosas según el designio de tu voluntad, Padre. Ayúdanos, ayúdanos, Altísimo Dios. Te lo pido en el nombre de Jesús. Que podamos, Señor, dejar atrás todo lo que impide que avancemos hacia adelante, y que podamos vivir aferrados a ti cada día más y más. Te lo pido en el nombre de Jesús. Amén y amén. Que Dios bendiga a la iglesia del Señor. Amén. Hacia adelante en el nombre de Jesús.